An Hobbit e brezhoneg. An oberenn faltaziek klasel skrivet gant J.R.R. Tolkien. En droidigezh vrezhonek dispar gant Alan Dipod. Nevez azgwelet ha reizhet gantañ gant skoazell Joshua Tyra. Embannet gant Evertype. Ar beure a dremenas, an abardaez a zeuas. Ne oa arouez ebet a annezioù avat en holl ardremez fraost ha didrouz. Krog e oa an anken eno, rak gwelet a ra neuze e c'halle un ti bout kuzhet an hogos forzh pelec'h etre ar menezioù hag int. Degouezhout a raent gant traoñiennoù dic'hortoz, strizh, gant ribloù serzh a zigore trumm dirak o zreid, ha teuler o selloù war-draoñ a raent, souezhet an tamm anezho o welet gwez dindano ha dour o redek er strad. Bez' e oa skalfoù a c'hellen hogozik treuziñ en ur sailhadenn, don-tre avat gant lammoù dour enno. Bez' e oa kempoellennoù teñval na c'hellje den lammat dreisto pe grapat enno. Krenegelloù a oa, lod anezho tachennoù glas plijus da welet, gant bleunioù a greske yac'h hag uhel. Biken avat ne vije ur pone sammet aet er-maez anezho. Ec'honoc'h a-galz evit gwir e oa an douaroù eus ar roudouz d'ar menez eget m'ho pije biskoazh kredet. Skodeget e oa Bilbo. Merket e oa ar wenodenn nemeti gant mein gwenn, bihan darn anezho, ha lod all hanter-c'holoet a van pe vrug. Labourus-tre e oa heuliañ ar riboul, zoken dindan ren Gandalf a ziskoueze anaout e hent madik a-walc'h. Horjellat a rae e benn hag e varv du-mañ du-se pa veze o klask ar vein, ha mont a raent d'e heul. Met ne hañvalent ket bout tostoc'h da ziwezh an enklask pa grogas an noz da serriñ. Abaoe pell e oa aet poent te hebiou hag heñvel e raje poent koan dizale evit doare. Balafed-noz a oa o tarnijal amañ hag ahont ha gwan-gwan e teuas ar gouloù rak al loar ne oa ket savet. Pone Bilbo a grogas da strebotiñ ouzh gwrizioù ha mein. Ken trumm en em gavjont war vevenn un islonk ma voe darbet da varc'h Gandalf dinaouiñ en diribin. Amañ 'mañ en diwezh, a hopas, hag ar re all em vodas en-dro dezhañ hag a sellas dreist ar balir. Un draoñienn a weljont pell dindano. Gallout a raent klevet mouezh ur froud o redek en un noz veinek er strad. Frond gwez a oa en aer, hag ur gouloù a oa war tor an draoñienn en tu all d'an dour. Biskoazh ne zisoñjas Bilbo penaos e tifaragoeljont hag e rikjont en deñvalijenn gant ar wenodenn serzh ha kammigellet betek traoñienn guzh stank ar Faout. Tommoc'h-tommañ e teue an aer a-feur ma tiskenned. Ha dargudet e oa an hobbit diwar c'hwezh ar gwez pin, en doare ma vobe gwech ha gwech all ha ma venne kouezhañ, pe ma stoke e fri ouzh kerc'henn ar pone. Dihuniñ a reas ar jourdoul eno, tra ma tiskennent ha ma tiskennent. Ar gwez a droas da fav ha derv, hag ur santad plijus a oa er beuz-noz. Al liv glas diwezhañ a oa tost aet diouzh ar geot pa en em gavjont en diwezh en ur frankizenn digor, nepell a-us glannoù ar froud. Hum, c'hwezh elfed zo, a soñjas Bilbo.